właśnie mieszkali dawni w kościele Roskochowa. Udało nam się sprosić tutaj do nas do filmu pana Marka Śmiecha, wojta albo wójta gminy Walce. Witam pięknie. Oberschlesien ist mein Liebeshafen. Witamy Was Roztomili ze gminy Walce, ze dorfu Stradunia, a ze mną jest mój gość, który mnie tu sprosił, Alan Jasik. Śląski działacz społeczny, Ślązok przede wszystkim. Gdybych miał wszystko wymieniać, to no, moc by to zajęło czasu. Ja też wszystkiego nie wiem, to najlepiej Alan wam się przedstawi. Alan mieszka tu w tej wsi i będzie nas chodził po całej gminie. Ja witam Cię wpierw, Sebastian, u nas tutaj w Straduni, w mojej wiosce. Mianuję się Alan Jasik, tak richtig to Jaszyk, bo moje miano familijne jest polonizowane, szlajbuje się je bez SCH, nie? To trzeba zmienić. Można do tego nazwy odwrócam, no po kampanii, bo ja chcę też, tak mogę zdradzić, w przyszłym roku startować w Welunku. Walce to gmina wiejsko w okresie krapkowskim, w której kwateruje kole 5,5 tysiąca personów. Place te wspomniano we dokumentach po raz pierwszy we średnich stoleciach, same Walce we 1228 roku pod mianem Walchi. Do gminy przynależą wsie Walce, zusammen ze Antoszką, Kroblami, Krzewiakami, Mariankowem i Posiłkiem, Brożec, Brzezina, Ćwiercie, Dobieszowice, Grocholub, zusammen ze Sfornicą, Kromołów, zusammen ze Czerniowym, Roskochów, zusammen ze Olszyną, Stradunio, zusammen ze Przerwą i Rybożami i Zabierzów. Place te historycznie leżą na ziemi prudnickiej. W cenzusie wszechobecnym ze 2011 roku 26% personów kwaterujących w okresie krapkowskim zadeklarowało śląską narodowość. Według wyników ze 2002 roku 18% personów zadeklarowało tutaj niemiecką narodowość. W samej gminie Walce według cenzusu ze 2002 roku kwateruje prawie 39% Polaków, ponad 32% Niemców, prawie 16% Ślązoków i ponad 13% innych albo nieokreślonych. W abstimungu ze 20 marca 1921 roku 88,5% mieszkańców samego dorfu Walcen welowało za Niemcami. Toż nie ino miasta welowały za Niemcami, jako to niektórzy gadają. Place te zostały w Reichu, w rumach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą około 85 km na zachód od Katowic. Sumy tutaj przy kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Straduni. No, kościół i parafia nie jest jakoś festy starą. Mieliśmy niedawno stulecie. I porozpowiem wam tak pokrótce o tym, jak została ta parafia założona, bo przed 100 latami pomieszkańcy wioski Stradunia łazili do kościoła w Brożcach, to jest stąd 5 km i wszyscy właśnie pomieszkańcy wioski łazili piechty. No i to było uciążliwe, już nie chcieli, mieli dość. Musieli swoich ludzi chować tam na Kerchowie, że mu się to nie podobało. Kolenda to czasami nawet nie przyłaziła, bo farosz powiedział, że nie do rady, nie szafnie, że za daleko, za moc roboty i einfach ludzie mieli tego dość. Nie? No i była taka idea, co by zbudować kościół i związano z tym jest taka legenda, że w 1921 roku, w porach wieczornych, około 23 godziny, Franz Umlauf, pomieszkanie z naszej wioski, młynarz, tutaj był młyn zaraz koło kościoła, widział o tej 23 godzinie taką, jest napisano łuna nad tym placem, taką słoneczną, takie jakby objawienie miał, nie? Że se pomyślał pierucha, tutaj takie słońce, że Pan Boczek coś ode mnie chce, nie? Że tu był genau taki wolny plac, tam no dwie stodoły stoły, nie? Fol było placu. I pomyślał, że to jest jakiś znak, bo była ta idea, ludzie mieli ta ideę, co by zbudować kościół, nie?
I on powiedział, że to musi być jakiś znak od Punbuczka i tutaj musi w tym placu powstać ten kościół, nie? No i nie czekał, Zaroski poszedł do mieszkańców, do sołtysa i wszyscy się naradzili. Już drugiego dnia wszyscy się zgodzili, to musi być znak od Punbuczka i zaraz napoczęła się budowa. I muszę wam powiedzieć, że ten kościół cegła po cegle zbudowali mieszkańcy wioski. Ino mieszkańcy wioski. Każdy dał coś od siebie. Każdy ołtarz, jaki w kościele został ufundowany bez najbogatszej familii we wsi. Bez młynążów, piekołżów, stolożów i innych. Ten kościół zbudowali mieszkańcy. Tu nie był zaangażowany w ogóle kościół katolicki. Później w 1945 roku niestety została zwierza zniszczona, krzyż zmieniony, nie jest to oryginalny krzyż, ale tak kościół uchował się do dzisiaj i my mieszkańcy możemy być z tego zadowoleni, że to co my zbudowali dalej stoi. A Pizło 12, na anioł pański biją, a jeszcze można dodać, co kościół jest w stylu neogotyckim, jak widzę. No, nie ma to jakiś wielki kościół, ale właśnie na taką małą wieś styknie, prawda? Charakterystyczne dla tej tajle Górnego Śląska, zachodniej tajle Górnego Śląska, bo nie są my na żadnej Łopolszczyźnie. To jest województwo łopolskie, no ale zachodni Górny Śląsk. I charakterystyczne są dynkmale z pierwszej, albo i z pierwszej i drugiej wojny światowej. Tego u nas na wschodzie raczej nie ma. Tu mamy jeden taki dynkmal. Te dynkmale są prawie we każdym dorfie. To już nie będziemy wszędzie jeździć. Mamy dynkmal, kąsek przed kościołem, tam jeszcze też będziemy. No ale jako to było z tym dynkmalem, Alan, bo on tu nie stał ani tam przed kościołem, kaje też nie na tym placu genau, ja? Ja, on stał w większym placu, koło naszej szuli, znaczy niedaleko naszej szuli i on stał w czasie komunizmu zniszczony niestety. Tajla została obaluną i się zniszczyła i tutaj mamy właśnie te tajliki. Nie wiem, eli te tajliki nie są z drugiego Weltkriegu, bo idzie się też trochę domyślać po datach, no ale... Tu mamy sierpień, lipiec, wrzesień, październik, a czemu nie ma roku? Ja, bo było szrajbnięte też... Kukej. Ja. Tu mamy tajlik z pierwszego Weltkriegu, on się zachował. Ja, 1914, ja, genau. I Więc, tu mamy o ziemności. Ja, więc mnie się zdało, że te tajliki są też pomieszane. Ja, rozumiem. No ale taką ciekawostka, kto nie wierzy, że nasze tereny są fest śląskie, to niech się kuknie z na familijne miana. Genau. Same Ślązołki sam pomieszkiwały, żadne Niemcy, żadne Polaki, same Ślązołki, no niektórzy się deklarowali albo Ślązołki, albo jakieś śląskie Niemcy, miana takie richtig typowe, Wąsik, Kalisz, Lebołk, Polouczek, Wojtaszek. I no niekiedy w zapisie niemieckim czy Zapisie zgermanizowani. Tak, ją miał pierwi, znaczy się pierwi, 10 lat do zatku jeszcze jak miał. No ale polskie amty nie bardzo chciały to zaakceptować i niestety nie wszyscy z nas jeszcze mają te miana jakie winny być, te takie echt śląskie idzie powiedzieć i niestety niektórzy mają polskie te roski, jak ją, Jasik. Samą my drugą tajla naszego dynkmala, tajliki, które się zachowały, a tutaj są tajliki odnowione też z pierwszego Weltkriega i drugiego Weltkriega. W Straduni znajduje się jeden z największych młynów w Europie i z tego co kojarzę chyba trzeci największy w Polsce. Witamy Waus. Tak nas przywitali w Walcach. Czemu to tak jest szajbnięty? Bo w Walcach mamy inszy dialekt. Odróżniał on się od inszych dialektów opolskich tym, i że jest zmiana w diftungu. My gołdumy ją gołdą oł, a tutaj go dają au, diftung au. Waus to einfach czytamy, nie? Ja bych przeczytał to Waus, Bastian bych to przeczytał Wos, a oni sam go dają Waus. Udało nam się sprosić tutaj do nas do filmu pana Marka Śmiecha, wojta albo wójta gminy Walce. Witam pięknie. Witam serdecznie, cześć, witam. Kaj my są tak richtig teroski? Można powiedzieć, że my są u samego źródła Walec, miejscowości Walce. Jak widzimy tutaj
woda źródlana, którą jest początkiem życia, można powiedzieć, tej miejscowości, bo tutaj przez wiele lat, jak jeszcze nie było wodociągów, ani studniów nie mieli ludzie doma, to tutaj chodzili sobie po woda. Ten plac, tutaj było duże jezioro, a wiadomo, że wszędzie, gdzie osiedlało się życie kiedyś, to było przy wodzie. Woda to jest ten najważniejszy element naszego życia, tak jak nasze ciało składa się najwięcej procentów wody, tak właśnie budowano miejscowości, tam powstawało życie, stąd też chciałbym się z Wami tutaj spotkać w tym samym źródle tego naszego miejscowego źródełka, a jest cały ten teren, przy którym jesteśmy, nazywamy Kadubek, zresztą tam jest też taką Tanzdila, tam jest Scyna, jest tutaj nasza Feuerwehra. Najwięcej kiedyś tutaj było życia, bo był też zamek. No teraz już niestety wszystko po czasie wojny zostało zbulone. Pożar ogromny był. Jeżeli chodzi o same walce, to tutaj dużo zabytków nie mamy. Zakludało jeszcze w 2 miejsca, które warto tutaj zobaczyć w samej miejscowości Walce. Natomiast na terenie gminy Walce jest dużo zabytków, tam też pojedziecie i pokażecie, co warto zwiedzić. Dziękujemy i że wójt się zgodzili na wystąpienie w naszym filmie. Pokażemy Wam jeszcze zaraz wizytówka tej wioski, czyli Walcy, bo jak to w Walcach bez walców by mogło być? Popatrz, ale nawet trysnęło. Nie wiem, jak to się stało, ale ktoś czuwał. Tutaj mamy wizytówka wioski Walcy, czyli Walcy, bo jakby to mogło być i że w Walcach nie znajdziemy żadnego walca. Mamy rozmaite sorty tych walców. Możecie się przeczytać, do czego służą. Tutaj przedstawimy Wam zabudowania, które wchodziły w skład majątku ziemskiego. Są na placu górnym. Zakluczymy Wam też na plac dolny. Tutaj mamy na wprost mamy dworek, w którym pomieszkiwał grof. Cały plac należał do grofa von Zeyer-Tos z Rosnochowa, kaj Wam też zakluczymy. Tutaj mamy 2 filory, które prowadziły do placu naszego górnego. Tutaj była brama. Wojt już pojechał, no ale do mną geszynki, teraz nie będę wszystkiego rozpakowywał, co tu mamy. To już dziękujemy Wojtowi, a my schodzimy z wierchniego placu na plac dolny. Walcy stoją kolarstwem. Byli sam majstry Europy, a Polski pionierami tego sportu w walcach byli bracią Dżugaj. Tutaj mamy nasz nowy, odnowiony ośrodek kultury w Walcach, a przed nim mamy takie fajne tabule ze wszystkimi informacjami o naszych wioskach. Idzie się poczytać, a się czegoś nowego dowiedzieć. Idziemy teraz ku zamkowi, no ruinom zamku, a tu co mamy? No te wszystkie zabudowania i barony, no ale też indory, no teraz akurat gołębie poszły. Pieronie, wszystkie te zabudowania naprawdę fajniście to wygląda. W XVIII stuleciu stanął tutaj pałac. Ostatnim właścicielem tego pałacu była familia Zeyer-Tos. Pałac stał do 1945 roku. Dziś już nic nie ma, żadnych ruin, no bo są tu rozmaite werki. I no te zabudowania folwarczne się ostały. A co się stało, że ten pałac całkiem znikł? Dziecka, które się bawiły tutaj we 1945 roku w tym opuszczonym pałacu, dokludziły do eksplozji ładunku wybuchowego, który tam był podłożony. No i nic już nie ma. No i tu przy tym kamieniu mamy denkmal z I wojny światowej. Mamy 2 wojaków, mamy krzyż i poległych z dorfu Walce, którym oddawamy teroski zoca, bo oni polegli za II Reich niemiecki. W Walcach mamy też zabytkowy kościół z 1894 roku, rzymskokatolicki kościół pod nazwaniem świętego Walentego w stylu neogotyckim, no bo taki zazwyczaj pod niemieckim rozkierunkiem był obowiązujący styl. No ale to nie ma pierwszy kościół tutaj na tych placach, bo pierwszofarność, no i też kościół był w 1330 roku tutaj. W tym kościele mamy coś takiego ciekawego, bo ten turm nie ma od przodku, kaj się wchodzi, i no od zadku przy prezbiterium. A tutaj na placu farnym, no mamy fara, no i stary wietrok, już wierchu nie ma, no ale właśnie Alan mi powiedział, co to kiedyś
wietrok był. Jesteśmy na starym Kirchhofie, tutaj już nikogo nie grzebią. Mamy tu faroży, tam mamy stare denkmale, które się zachowały, no bo tak plac jest pusty, a tutaj był Kirchhof dla Bajtli. I tutaj na tym placu mamy denkmal tych, którzy polegli we II wojnie światowej za czasów III Reichu. Daty narodzenia, bez to takie roztomajte, często młode synki, które musiały się bić za nie swoja sprawa. DFK Walce, no właśnie widać, co funguje tu mniejszość niemiecka. A my są na takiej ulicy, można powiedzieć, reprezentacyjnej, co mamy stare chałupy, no wygląda to choby we mieście, takie kamienice i pięknie odrestaurowane, Lampart Café. Tam kiedyś był Gasthaus, to jeszcze na Eku nie mamy odrestaurowane. Drugi Gasthaus na drugim Eku. Dali mamy Geschäft. Tu po drugiej zajście ze 1928 roku chałupa je remontowano. To wszystko ma kole 100 lat, a to jest wieś, ja, tak jak Grzech powiedział, a zabudową miejską, można powiedzieć. To zaś pokazuje bogactwo tych śląskich dorfów. Warto się też wspomnieć, że z Walec był poseł na Sejm pierwszej kadencji Joachim Czernek z ramienia mniejszości niemieckiej. Żyje, ma się dobrze, pomieszkiwuje dalej w Walcach. We Walcach mamy staro szkoła, stary budynek 100 lat, nowy dobudowany, no bo wiadomo, ta stara szkoła już nie mieściła wszystkich bajtlów, no ale nie o szkole tak genau by dawom tutaj osprawił i no o czymś, co jest związane ze szkołą. 12 lipca 1945 roku Ślązoki, które tu pomieszkiwały jeszcze po wojnie, a musiały trafić się z nowym polskim rozkierunkiem, były wnerwione i zainspirowani tym, co działo się w pobliskiej Kurnicy, ruszyli pod budynek szkoły, pod budynek, nie szkoły, no budynek, kraj mieszkał kierownik szkoły i dwie rektorki. Obciepali go kamieniami, ruszyli ze kijami, ryczeli coś przeciw Polsce, zdjęli fana, podeptali ją, potem na drugi dzień przyjechała milicja. Oszczelali ta milicja. I za to milicja ubiła dwóch pomieszkańców Walców. No tak to tu jest, że przyszedł tu polski rozkierunek, nikt nie prosił tutaj Polaków, no pomieszkańcy Ślązoki chciały ostać w Reichu i nie poradziły właśnie się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. No dzisiaj już tyle lat minęło od tego czasu. Dobieszowice, Dobersdorf, albo po śląsku Dobiesza. Pierwi ta wioska fungowała pod mianem Dobieszeci. Miała licznych właścicieli, licznych grofów, ale ostatnimi właścicielami byli rodzina Deloch, śląską familią. W Dobieszowicach mamy dwór. Był w neogotyku, teraz je przebudowani, zbudowani w drugiej połowie XIX stulecia. W Dobieszowicach był też klub sportowy. Grali tutaj w Palanta i w Dwa Ognie. W 1938 roku dobieszowicką drużyna wygrała wicemistrzostwo Niemiec w Palanta. Przy kościele mamy kaplica ze 2005 roku. Upamiętnia ona ofiary Szwedów ze wojny 30-letniej. Wojny, która toczyła się głównie we I Reichu niemieckim, Świętym Reichu rzymskim, rzymsko-niemieckim w latach 1618-1648. Spustoszyła Śląsk. Była to głównie wojna religijna pomiędzy protestantami a katolikami. I po tej wojnie Śląsk już nigdy nie był, można powiedzieć, tak niezawisły, no bo na kartach był aż do 1815 roku, no ale już te czasy świetności minęły, jeśli się rozchodziło reskirowanie. No i tu mamy taki kamień właśnie wojokom Lennarta Torstenssona zaginionym podczas
wojny 30-letniej. Toż tu były i Szwedy. Co tu mamy? Prezes Towarzystwa Polsko-Szwedzkiego w Szczecinie, no i prezes Jan Erik Berger ze Szwecji. Są my w Roskochowie, po śląsku gołdomy Rosnochów, a po niemiecku Rosnochau. Za mną je kościół, o którym wam zaraz porozprawiał trochę Sebastian. Jest to rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej z 1817 roku. Przodzie stał tu drzewiany kościół, a we 1944 roku podczas amerykańskich nalotów kościół uszkodzono i część kościoła zusammen z turmem była zbulona, no nie skorzej go odbudowano. Przy kościele, jak prawie wszędzie, tutaj mamy dynkmal z I i II wojny światowej. Dynkmal powstał po I wojnie światowej, albo to były place niemieckie. Na te tabule ze II wojny światowej dołożono w 1991 roku DFK się do tego przyczyniło. No i to jest coś normalnego, że takie dynkmale tutaj na zachodzie Górnego Śląska są. Wszystkim, którzy polegli za Vaterland, oddawamy im. W Rosnochowie mamy kapliczki, które zostały ufundowane bez familii, które tutaj mieszkały. Tutaj jest pierwszą, tutaj mamy drugą. Tutaj jest trzecią. Większość tych kapliczek ma jakaś kole 100 lat, no ale niektóre są nowsze. Tutaj mamy kapliczka z 1913 roku ufundowaną bez familii Polak. Są w Roskochowie przy pałacu, a ze mną prezes Fundacji Roskochów pomiędzy, dobrze? Tak jest. Fundacja w Pałacu Roskochów pomiędzy. I co my o tym pałacu wiemy? No, historia pałacu jest dosyć długa, tak prawdę mówiąc. Bardzo długa i bardzo burzliwa. Pałac, jak widzicie, jest wybudowany w stylu baroku francuskiego. Barok francuski charakteryzował się przede wszystkim tym, że był umiejscowiony na tak zwanej osi centralnej. W pałacu widzimy doskonale oś centralna, która zaczyna się od miejsca, które jest w tej chwili przed nami. Miejscowa ludność to miejsce nazywa Chrzcielnicą i kończy się jakieś 400 metrów w głąb naszego parku, zaledwie 16-hektarowego. I oś centralna jest ukształtowana w formie stożka, który ma podkreślać przede wszystkim jego długość. Jak widzimy, mamy też tutaj hol przebiegający przez tą oś centralną. Sam pałac jest zbudowany z 3 skrzydeł, pałac 3-skrzydłowy, skrzydło lewe, skrzydło prawe, skrzydło środkowe, no i oczywiście to, co widać przed nami, czyli ryzalit. Ryzalit chował tak zwane główne wejście do pałacu, klatkę schodową, która prowadziła na pierwszą kondygnację. Ryzalit zwieńczony jest wieżą, na której jeszcze kiedyś był hełm. Hełm doskonale wiemy, kiedy zniknął z wieży. Hełm zniknął w roku 1973, kiedy groził zapaleniem i wtedy została podpięta na dole stał traktor, który ściągnął hełm i niestety od tamtej pory hełmu na wieży nie ma. Z hełmu jednak pozostała nam pewna część historyczna, a mianowicie chorągiewka. Cudem przetrwała wiele lat zawiruchy. Została zachowana przez pasjonata historii pochodzącego z Roskochowa, pana Krola, i do dzisiaj można tą chorągiewkę oglądać u nas w pałacowych przestrzeniach. Na chorągiewce data 1792. Data ta jednoznacznie świadczy o tym, że w tym czasie zakończono budowę pałacu w Roskochowie, ponieważ doskonale wiemy, że elementem ostatnim, który wybudowano w pałacu, jest właśnie ten ryzalit. A napoczęto 1734, ja? Bardzo ciekawa data. Bardzo ciekawa data w odniesieniu do naszego pałacu w Roskowie. Dlaczego ciekawa? Ano dlatego, że nie wiemy, co oznacza ta data. Jak widzimy, data wkomponowana jest w herb. Herb, kartusz herbowy rodziny Ziertos, ostatnich właścicieli przedwojennych pałaców w Roskochowie. I tu zaczynają się problemy przy przede wszystkim identyfikacji tej daty, ponieważ Ziertosowie pałac kupili dopiero w roku 1851, czyli przeszło 100 lat później, no ponad 100 lat później, aniżeli data na kartuszu herbowym.
Data z pewnością związana jest z Jertosami, ale zakładamy, że może być związana z historią z Jertosów, związaną na przykład z pałacem w Dobrej. Pałac w Roskochowie był pałacem drugim, pałac główny, pałac rodowy dla rodu z Jertos znajdował się w Dobrej. Przed nami bardzo intrygująca tablica, która niegdyś zakładamy, że jeszcze w XIX wieku stała na skraju wsi. Z niej możemy doskonale odczytać Dorf Rosnochau, czyli wieś Roskochów, Amtsbezirk, gmina Walce, Kreis, czyli powiat Neustadt. Tu bardzo ważnym jest wyróżnik OS, czyli Oberschlesien. Dzisiaj wiemy, że Roskochów nie należy już do powiatu prudnickiego, jak to miało miejsce jeszcze do roku 1956. W roku 1956 przy zmianie administracyjnej, no niestety, powiat prudnicki pozbył się tego pięknego obiektu na rzecz nowo powstałego powiatu krakowickiego. I dalej widzimy Regierungsbezirk, czyli rejencja opolska. Dorf Rosnochau, nazwa wsi nie była do roku 1945. W roku 1936 nastąpiła zmiana administracyjna, zmiana nazwy wsi. Wieś Rosnochau przemianowano na wieś Rosweide. Widzimy piękną chorągiewkę, która była jednocześnie wiatrowskazem. Jeszcze w 1973 roku powiewała na szczycie pałacowej wieży. Cudem przechowana, tak jak już mówiłem, przez jednego z pasjonatów z Roskochowa. Dzisiaj jest dla nas najciekawszym artefaktem, najciekawszym eksponatem. Na niej widzimy datę 1792. Widzimy też tutaj dziurki. Te dziurki nie są tutaj przypadkowo. Większość z tych dziurek to efekt strzelania do chorągiewki. Do chorągiewki prawdopodobnie strzelali żołnierze radzieccy, którzy mieszkali w pałacu w Roskochowie. Mieszkali od marca 1945 roku i to oni doskonale bawiąc się, kiedy chorągiewka została trafiona, obracała się wokół osi. Bardzo fajna zabawa. Ale nie wszystkie otwory są przestrzelinami. Część otworów pochodzi z innego wydarzenia, z wydarzenia, które miało miejsce między lipcem a grudniem 1944 roku, kiedy to Amerykanie latywali na Ścieszowice, Kędzierzyn-Koźle i to właśnie w Roskochowie zrzucali część ładunków bojowych, bomb, które uszkodziły po pierwsze kościół, burząc go, zniszczyły również jedno z gospodarstw, ale jedna z bomb trafiła na dziedziniec pałacowy i to odłamki tej bomby raz, że uderzały w chorągiewkę, a dwa, zniszczyły ogromne połacie naszego dachu, wyrwały okna, dokonały dużych zniszczeń. Co teraz z pałacem? Kiedy ten pałac był przejęty, co tu teraz kije, można to zwiedzać. Ja tu widzimy historię ocołko na temat tego pałacu, jak to dzisiaj funguje. Od końca lat 80. pałac był w rękach prywatnych i przez 30 lat był niedostępny. 2,5 roku temu nabył go nowy nabywca, przedsiębiorca z Krakowa i od tego czasu pałac został otworzony dla zwiedzających. Krzewimy kulturę, krzewimy historię przede wszystkim tego miejsca. To właśnie tutaj w naszym lewym skrzydle możemy zobaczyć historię pałacu, którą staramy się pokazywać na planszach, które żeśmy opracowali, ale nie tylko historię pałacu, historię tego regionu. Tutaj również promujemy artystów. No i znajdujemy się w najstarszej części pałacu, w części jeszcze renesansowej, w części, gdzie mamy sklepienia łukowo-krzyżowe. Ale tą część przeznaczyliśmy na taką właśnie mini galerię, ale poza obrazami doskonale widzimy na przykład zamurowane dawne przejście, dawne drzwi, które przeprowadziły do naszej, dzisiaj już niestety nieistniejącej części pałacu, która została zburzona pod koniec XVIII wieku. Pomieszczenie to z pewnością było pierwotnie dużo większe. No to zapraszam do najstarszej renesansowej części pałacu, tu gdzie mieszkali dawni właściciele Roskochowa. Tu praktycznie od czego to się zaczęło. To tutaj zobaczymy malowidła naścienne z końca XVI wieku, które zostały odkryte w czasie zeszłorocznych badań. One na podstawie tych malowideł, tych badań jesteśmy w stanie określić, jak wyglądał pałac, jaki miał układ okien, układ pomieszczeń.
Tutaj doskonale to widać. Ale dla tych, którzy nie potrafią sobie uzmysłowić, mamy też przygotowaną taką rekonstrukcję tego dawnego naszego dworu renesansowego. Tu doskonale widzimy założenia tego dawnego dworu w oparciu o dzisiejsze zdjęcie. Widzimy, że pierwotnie pałac był nieco dłuższy, ale tak jak już mówiłem, pod koniec XVIII wieku pałac został zburzony tylko dlatego, żeby nadać kształtu elewacji zewnętrznej, tej od strony parku. No i wchodzimy do środkowego skrzydła, takiej kapsuły czasu, która z uwagi na to, że była dosyć mocno zniszczona w czasie II wojny światowej, w okresie PRL-u została całkowicie zamurowana i niedostępna również dla pracowników. To tutaj zobaczymy pałac taki, jaki wyglądał w roku 1945. To pomieszczenie jest bardzo ciekawe z wielu aspektów. Raz, że jest to pomieszczenie, które ma wyjście na balkon, które uważamy, że to było pomieszczenie, gdzie przesiadywał pan tego obiektu, ale tutaj zobaczymy wiele różnych ciekawych napisów. Choćby ten wielki napis wykonany w języku niemieckim, prawdopodobnie po wojnie w roku 46-48, bo i takie się u nas znajdują napisy. Większość z nich oczywiście w języku niemieckim, ale znajdujemy też tutaj inne napisy. Znajdziemy na przykład na tej ścianie napisy napisane ołówkiem w języku rosyjskim. I tutaj dla tych, którzy potrafią czytać język rosyjski, Sułtanow. Sułtanów. Tu widzimy kolejnego. Szagajew. Tu widzimy jeszcze jednego. Korzik. Po drugiej ścianie zobaczymy jeszcze jednego. Nazwisko Warszawcew, ale nad nazwiskiem Warszawcew jest jeszcze słowo zaniato. Zaniato, czyli zajęte. Co mogło być zajęte przez Warszawcewa w tym miejscu? A tam przez Korzika, Szagajewa zakładamy, że były tu łóżka. Łóżka, na których spali właśnie rosyjscy piloci, którzy podpisali sobie nie ja, to moje, Warszawcewa. I to jest ciekawe pomieszczenie. Będziemy starali się zachować jak najwięcej z tej starej struktury przy odnawianiu pałacu. Oczywiście mamy świadomość, że nie wszystko da się zachować, ale te historie na pewno warto zachować dla przyszłych pokoleń. Tutaj we 1937 roku nazisty założyły Flugplatz. Tutaj były baraki, tutaj był ten Flugplatz. Czemu tutaj? No, służyło to za taki Flugplatz ćwiczeniowy z kuli planowanego ataku na II Rzeczpospolita. Od 1945 roku stąd wylatywały fligry z rannymi wojokami dali na zachód do Reichu. Sumy w Brożcu, jak powiedział mi Alan, pochodzi stąd były już arcybiskup Alfons Nosol, biskup łopolski. A tutaj no i starszy kościół w gminie za 1779 roku rzymskokatolicki kościół barokowy pod wezwaniem wszystkich świętych. Tu jest tabula farożów i obejrzyjcie od 1319, nie, umrzył we 1319 Milo, pierwszy faroż, to jak wcześniej musiała tu być farność, a dryny mamy szajbniece, co był tu kardynał Józef Ratzinger. Mały dorf, nie wiem, wiele tu jest mieszkańców, mono pora setna, ale jak to pięknie wygląda, taki plac zaaranżowany, plac, kaj było sypanie i dali je te sypanie, ale obejrzyjcie jakie, nie jakieś drzewiane, ino z kamienia, no ale też były tu większe budynki, no i widzicie, dali są gorzelnio tu była. Te sypanie jest z XIX stulecia, kiedy my tu już są, no to trzeba wspomnieć zaś o Dynkmalu. Dynkmal ku zocy tych, którzy polegli w pierwszej wojnie za II Reich Niemiecki i w drugiej wojnie za III Reich Niemiecki, a tak tych to oni nie bili się o swoje sprawy. To były Ślązoki, które musiały iść na front wojenny, młode synki, które nie wróciły. Jeszcze gibko mocka tego wszystkiego tu jest, obejrzyjcie, Feuerwehra, Brużec, OSP. Od 1930 do 1965 aż fungowała tako Feuerwehra. Sumy zaś w Straduni, za mną jest Starołodra Straduni, czyli starorzecze rzeki Łodry. Co to jest starorzecze? No starorzecze to jest z odnoga Łodry,
która została odkuplowana od głównego koryta Odry i tutaj się zrobił taki użytek ekologiczny, woda stojącą, idzie się chytać ryby, jest to taka ostoja spokoju dla niektórych organizmów, ryb, ptołków, łabędzi, innych zwierząt. Możemy tutaj chycić takie fisze jak kapry, karachy, klapołczy, płotki, szczupołki, welcy. Co roku organizujemy też tutaj Puchar Wojta. Rzeka Stradońka. Najważniejszą rzeka w naszej gminie mamy 3 rzeki. Mamy Stradońkę, Swórnicę i Łodram. Stradońka jest w kolejności drugą największą. Pierwi ta rzeka wyglądała trochę lepiej. Teraz mamy koryto uregulowany tak richtig, spłycony, zniszczony, wyproszczony. Pierwi ta rzeka miała zakola, woda miała jakaś się odbijać, jakaś się pogłębiać, dno miało jakaś się pogłębiać, było głębiej, było więcej wody. Pokażę wam, tam pierwi było pierwsze koryto z rzeki, tam kaje ten majs. Ono szło pod tymi strumami i sam była taką połać piąsku. To wszystko sam było w piąsku i było jakaś pół metra wody. Tutaj mamy wędkarza, co chytał ryby. Chycił, że jest coś? Jubika. Jubiki. No to jest najczęstsza ryba, co tu występuje, bo sam już nie ma tak moc wody. W niektórych miejscach jest metr i pod ta muma śluzuma jest kiedy 1,5 metra, 2 metry wody, w zależności od tego wiele mamy deszcza. A tak zazwyczaj mamy 50-60 cm wody, to najczęściej trafimy tu kiubika, dykopa, czyli po śląsku klenia, płotki, łokoń i kiedy też łoklejka i wzdręga. To są takie małe rybki, co tu jeszcze pływają. W Swórnicy na przykład już ryb niestety nie ma. Zrobił się z tego ciek, a tu jeszcze staramy się jakoś walczyć o ta nasza rzeka. No, co by doprowadzić do takiego stanu jak pierwi. Można udało się zamieścić też wam jakieś zdjęcia, jak to wyglądało. Richtig fajnie. Familie sam odpoczywały, pływały łódkoma, tak zwane łodziołży, czyli persony, co przewoziły ludzi, co pływały, co robiły na łódkach. Tutaj po prawej stronie płynęła młynówka. Tutaj też jest stare koryto. Były 3 koryta. To jest koryto najmłodszy. Tutaj jest najstarszy. Te ruski są stromy są. Woda jeszcze kiedy stoi, nie? U nas były 2 młyny. Młyn wierchni i młyn spodni. Młyn wierchni jest w tamtym kierunku. Przez tamten młyn przepływała właśnie ta młynówka i wpływała zaś do głównego koryta. Do głównego koryta, który łączyło się z tymi 3 korytoma od Stradońki w jednym miejscu. Tutaj mamy rzeźba utopla, utopka, utopca, Rostomańcie to mianują. Czemu ona sam stoi, ta rzeźba, ona jest wykonana z tworzywa sztucznego, to nie jest tak richtig kamień, bo mamy związane 3 legendy ze Stradonią o utopkach. 2 są związane z Stradońką, 2 są związane z Łodrą. Zaroski poosprawiamy wam o oficjalnej wersji tej legendy, co jest związane z tym placem, KM są. I chcielibyśmy, żebyście uważnie słuchali, bo to jest tajla naszego dziedzictwa kulturowego, bo jak dobrze wiecie, utopcy, Rostomańty, straszki i szczygi to jest fest ważną rzecz dla naszego heimatu, dla naszej kultury i to einfach trzeba dzieckom osprawiać, bo pierwi się osprawiało bajtlom, czasami żeby dawały pozór nad rzekoma w Rostomańtych placach, a i te straszki właśnie straszyły, ale też po to, co by bajtli czegoś nauczyć. Chciałbym wam poosprawiać o geschichcie o stradońskim utoplu, bardziej o legendzie. U nas często odbywały się Rostomańty zabawy, festyny i starsze persony przebywały do kupy, bawiły się i nie wiedziały, co robić z bajtloma. Bajtle często przyłaziły sam w ten plac, bawiły się, szpilowały, kąpały się i byle co też robiły. I właśnie pewnego dnia przyszła grupa bajtli i był pośród nich mały Józek. Józek go dali mu
i widział w wodzie przedmiot czerwoni. Czerwoną piłka to była, czerwoni bal. Zastanawiał się, eli by nie szło go chycić, bo utopki w naszej rzece zawsze przyjmowały postać czegoś, czego najbardziej byś zapragnął. No i mały Józek próbował chycić tego bala i jak chciał wyskoczyć na niego utopę. Od tej pory bajtle nie zbliżają się do Stradonki, a jak się zbliżają, to ino z mają rętnymi, co by ich żaden utopek już zaś nie chycił. Roztomili tutaj się pożegnamy. Nie wiem, wiele ten tajlik będzie miał minut, co będziemy musieli ciąć. Już łońskiego roku my się mieli chyba ugadać i w końcu się udało tutaj dotrzeć. Czekam na większe sproszenia, może od twojego kamrata Sotora. Można się zaś trafimy i do kupy z nim porajzujemy. No. Co na koniec? Ja już wszystko powiedział, filujcie mnie, a co Alan chce wam powiedzieć? Mogę cię mnie też filować, no ale już jak na początku powiedział, i że to nie jest film o mojej działalności, a nie o tym co robię, no o gminie, nie? Co byście mogli sam przyjechać, też się porajzować, pojeść czegoś dobrego i fajnie spędzić czas, nie? Ale pamiętajcie, zawsze działajcie dla Hajmatu. Nigdy nie zapominajcie o Hajmacie, nawet o tym najbliższym i o śląskiej gołce. Też my wam trochę o gołce porozmawiali, nie za moc. Niestety, widzicie, każdy z nas go do inkszym dialektem, a poradzimy się dogadać i to jest śląsko-gotka, i to jest śląsko-gotka, i no inszy dialekt, prawda? To jest najważniejsze. Gołtka, no jest ważną, ale ogólnie działalność dla Hajmatu jest najważniejszą, nie? Coś dla Ślązołku. Jak Ślązok robi coś dla Ślązołka, baje dobrze. I tak musimy ostać. Działać dla siebie. I no jeszcze chcę powiedzieć, co Alan ma 19 lat, ja? Na bez rok 20. No. Zawsze go do Dobry, ja myślał, wiecie, ja mam 31, to już trochę się dzisiaj traci, chociaż Alan insze pokolenie, traci się ta różnica. Ja nie wiedział przychodzi, że Alan jest taki młody. Ja myślał, że żeś pora lat młodszy ode mnie i myślę, że Alan to jest jeden z najmłodszych tych, którzy richtig działają właśnie dla Hajmatu, bo lato już żeś skończył liceum, matura w Nysie, No. I to naprawdę jest coś takiego, no, czym możemy się poasić, nie ino starzy, no ale młodzi. I tych młodych potrzebujemy. Ja myślałem, Sebastian, i że możemy zdradzić, że wnet bajecie mogli też mnie w Warszawie trafić, bo dostał jak szansa, co by się pokazać w Parlamencie Młodych Rzeczypospolitej Polskiej. I gwarantuję wam, i że zawsze bana miał w sercu Hajmat i to baje pierwszą rzecz, to baje zawsze na pierwszym placu. Hajmat na Wyżynach. Dobre, Roztomili moglibyśmy tu jeszcze realizować. To jest w ogóle wybór, bo Alan mi powiedział, my tu tylu rzeczy nie pokazali. No nie pokazali my, bo chcę, co by film miał pół godziny. Ten pałac nam też tyle zajął. Dobre, nie przedłużamy już. Chowcie się, mam nadzieję, co za tydzień zaś będziemy się widzieć tu ze okolic Krysu Krakowskiego. Trzymcie się i do zaś.